Nunatta avannaani silaannakkut angallannermi piffissami sivitsortumi kinguaattoortoqarpoq. Qulimiguullimmi marluk Upernavimmi teknikkikkut ajoquteqarlutik uninngapput. Apuukkusuleqqanaraluarpoq. Uanga aamma isumagisarpaaleqarama piniartiillunga aalisartiingaama. Marlunngornermi apriilip 11-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinnullu tunngasumik aallarniuteqassaagut. Piniartoq nunagisaminut apuukkusuleqqasoq assigalugu ilaasut 100-t sinnillit Upernavimmi eqqaanilu eqqugaaqqapput. Qulimiguullit marluk teknikkikkut ajoquteqarlutik uninnganeri pissutigalugit. Ilaasussallu ilaat sapaatip akunnerini marlunni kinguaattooqqasut nunaqarfimminnut uterusuleqqapput. Upernavimmiit Upernavimmullu angalasussat 106-it kinguaattoornerni ulluni makkunani eqqugaaqqapput. Taakku ilagaat Nuummut ataatsimiigiareerluni Upernavik Kujallermut angerlarniarluni angalasoq Ole Christensen. Maanna ullut 14-issaat Upernavimmiit angerlarniarluni kinguaattooqqasoq. Tassa inuuniarnitsinnut aamma soorunami eqqueqataavoq. Taama sivisutigisumik naatsorsuutaanissamut kinguaattoornerput. Angalatitseqatigiiffiullu Air Greenlandip pisortaanerata taama sivisutigisumik kinguaattoortoqarnera ajuusaarutigaa. Fra Air Greenlands side er det jo meget, meget utilfredsstillende. Air Greenlandip tungaaniit naammaginanngitsorujussuartut isigaarput sullitatta taama sivisutigisumik utaqqisariaqarnerat. Una qulimiguulik H155 maani Upernavimmi marsip naaneranili uninngasariaqalerpoq. Qulimiguulimmi uuliap atorneqartup atortussiortuniit taarseqquneqarsimaneranik tamanna peqquteqartoq Air Greenlandip pisortaanera nassuiaavoq. Upernavimmi eqqaanilu kinguaattoorneq iliuuseqarfiginiarlugu Pituffimmiit qulimiguulimmik apriilip aallartilaarnerani Upernaviliartitsipput. Taannalu qulimiguulik Upernavimmut millunilu teknikkikkut ajoquteqalerpoq. Og det har medført Tamanna ilaasorisartakkatta ullut 14-it sinnerlugit kinguaattoornerannik kinguneqarpoq. Iluatsitsinerliorpugut pisorlu naammaginanngitsorujussuuvoq. Situation. Teknikkikkut ajutoorneq uuliap apuunniasaarnera kisimik ajornartorsiutaasimanngillat. Kingoraartissammi pisariaqartinneqartut silarloqattaarneranik Ilulissaniit aamma apuunniasaarneqarput. Angallannerillu aallarteqqinneqangajalersut timmisartortitseqatigiit pisortaata neriorsuutigaa. Vi forventer, at maskinen i Upernavik, den bliver klar i dag. Upernavimmiittoq ullumi piariissasoq naatsorsuutigaarput, taamaalilluta timmisartuussinerit aqagu aallartinnissaat neriuutigaarput. Ilaasussalli kinguaattooqqasut tamarmik ornitaannut apuussornissaat ulluni marlunni pingasuniluunniit pissaaq. Apuukkusulluinnaleqqasut ilagaat Martin Olsen, taanna Kullorsuarmiit Nuummut Dronning Ingridip napparsimavissuanut suliaritikkiartoreerluni ullut qulissaanni Upernavimmiit Kullorsuarmut angerlarniarluni kinguaattooqqavoq. Apuukkusuleqqanaraluarpoq. Uanga aamma isumagisarpaaleqarama piniartiillunga aalisartiingaama taava maani siuatungaani aamma qimmeqiteqarlunga ilaqutaqarlungali nukillaarnarsigaluarpoq. Air Greenlandip kingoraartissaanik piffissaq kingulleq pissarsiniarnera coronap kinguneranik ajornartorsiutaasimasoq pisortaanerup aamma oqaatigaa. Timmisartortitseqatigiilli qulimiguulissaat H155 ukiuni marlunni amigaatigineqarsimasoq juunimi nunatsinnut apuunneqarpat qulimiguulimmik angallassinerit kinguaattoorfiusarnerat qajannaannerusumik ingerlalissasoq aamma oqarpoq. Nipisat suaat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit KNAPK Royal Greenlandilu isumaqatigiissinnaanngikkunik isumaqatigiissitsiniartartumik ikiortissarsiortariaqartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen KNAPK-mut akissuteqarpoq. Aalisartut tunitsiviillu kiilumut qanoq akeqartitsinissamut isumaqatiginiarneranni naalakkersuisut akuliussinnaanngitsut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen KNAPK-mut akissuteqarpoq. Akipillugu isumaqatiginninniarnermut toqqaannaq uagut akuliunnissarput taanna ajornakusoorpoq. Nipisat suaat kiilumut qanoq akeqassanersut aalisartut piniartullu kattuffiata KNAPK-p Royal Greenlandillu akornanni aaqqiaginnissutigineqarpoq. Royal Greenland naalakkersuisut suliffeqarfiutigimmassuk piginnittut akuliuttariaqaraluartut. KNAPK-p siulittaasua Nikolaj Jeremiassen isumaqarpoq. Naalakkersuisunut attaveqarniaqattaarpugut aamma allakkat ingerlasajaarput. Taamaalilluni piumasaralutigu naalakkersuinikkut akuleruttoqassasoq Royal Greenlandip nammineq qanilleriaqqissinnaanngimmatigut. Tamannalu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl Tobiassenip itigartippaa. Illuatungeriit KNAPK Royal Greenlandilu isumaqatigiissinnaanngikkunik isumaqatigiissitsiniartartumik ikiortissarsiortariaqartut aalisarnermut naalakkersuisoq Karl Tobiassen akissuteqarluni oqarpoq. Akit pillugit isumaqatigiissaaniartartumik piaartumik toqqaassasut. Taamaalillunilu nipissuaasa akiit isumaqatiginninniarnerit akunnerminni apeqatigiissutigisinnaassammatigut. Taanna neriuppunga piffissami qaninnerpaami aallartissinnaassasoq. Nipisatsuaat kiilumut 22 koruuneqassasut qaavatigullu 1 koruunimik bonuseqartinneqassasut Royal Greenland neqerooruteqaraluarpoq. Taakkuali KNAPK-p naammaginagit naalakkersuisup 7,4 millionit koruuningaannik suaat kiilumut akisunerussutissaanik naalakkersuisunut piumasaqaraluartut illuatungeriit isumaqatigiissuteqartinnagit Karl Tobiassenip tunniukkusunngilai. Piffissaasorinngilarput massakkut akinut nalimmassaataasinnaasunik aningaasanik qaavatigut immikkoortitsinissaq. Canadami Islandimilu aamma nipisanniarneq piffissaq una ingerlavoq. Taakkunanilu iluatsittoqarpallaanngilaq. Naatsorsuutigisinnaavarput nunatsinni massakkut akigutinniarneqartuminngaanniit akit pitsaanerusut anguneqarsinnaasut. KNAPK Royal Greenlandilu nipisat suaat pillugit isumaqatigiissuteqartinnagit aalisarneq aallartinneqassanngitsoq KNAPK ilaasortaminut piumasaqaateqaraluartoq Paamiuni Arsummilu tamanna malinnagu nipisanniarnertik ippassarli aallartippaat. Hans Frederik Egede Mathiussen qaammatini arlalinni ujaarineqareerluni Danmarkimi Amagerimi aprilip tallimaani toqungasoq nassaarineqartoq Københavnimi politiit nalunaarutigaat. Arlaannillu pasinartumik toqusimaneranik takussutissaqanngitsoq politiit ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. 54-inik ukiulik Hans Frederik Egede Mathiussen Egedemik taagorneqartoq ilaqutaasa sapaatip akunnera ataaseq tusarfiginngereerlugu siorna novembarimi maqaasineqartutut nalunaarutigaat. Maani Svalbardimi Sermersuaqarfiit nannullu peqqissutsimut navianaateqarsinnaasunik akoorutissanik PFAS-eqangaatsiartut ilisimatusartut februarimi paasivaat. Nunattalu avatangiisaata PFAS-imik akoqangaatsiarsinnaanera ilisimatuut arlallit aarleqqutigaat. Taamaakkaluartoq imermi imerneqarsinnaasumik nerisassaniluunniit akoorutissamik PFAS-eqarneranik nunatsinni oqartussat misissuineq ajorput. PFAS akoorutissanut Floridalinnut 12.000-iusunut ataatsimut taaguutaavoq inuit peqqissusaannut ulorianartoq. Ilaatigullu kræfteqalissutaasinnaasutut ilimatsaanneqartoq. Nunatsinni PFAS-eqarnissaa Svalbardimi misissuinermi ilisimatusartut siuttuata William Hartip ilimagaa. So we've gone to Kalaallit Nunaanni sermersuaq PFAS-eqartoq qularnanngilaq. Piffissallu ingerlanerani annertusiartuinnassaaq. Silami pissusiata allanngoriartornerani Svalbardimi sermit iigartartutulli aakkiartulissapput. Taanna KNR-imut nassuiaavoq. Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfia Thule Air Base-imik taaguuteqarunnaarluni Pituffik Space Base-imik taaguut ateqalerpoq. Sakkutooqarfiup atiata allanngortinneqarnera Amerikamiut sakkutooqarfiani sisamanngormat malunnartinneqarmat peqataavugut, politikkerinit, kalaallinit, danskinit kiisalu Amerikamiut sakkutuuinit qaffasissumik inissisimasunit aamma peqataaffigineqartumik. Manna timersortarfik sakkutooqarfiup atiata allanngortinneqarneranut atatillugu nalliuttorsiorpalaartumik katerisimaarfiuvoq. Qaaqqusanit politikkeriinnaanngitsunit aammali Qaanaamiit, Savissivimmiit Siorapalummiillu peqataaffigineqartoq. Thule Air Base-iujunnaarluni Pituffik Space Base-inngornerani silaannakkut sakkutooqarfiuinnarani avataarsuatigulli sakkutooqarfinngorpoq. Pituffik Space Base-imik ateqalernera minutsimik ataatsimik nipaallisimanermik aallartinneqarpoq. Innuttaasunut sakkutooqarfiliorniarnermi pinngitsaalisamik nuutsinneqartunut ataqqinninniarluni matumani nipaallisimasoqarluni. Oqaluttuarisaaneq Inuviaat nunami maani najukkat ataqqiniarlugit taamatut atimik allannguineq pivoq, taannalu aamma soorunami qujaniarnitsinnut ilaatipparput, ateq uagut nammineq Pituffimmut atuutitaq maani aamma sakkutooqarfimmut pisortatigoortumut atunngormat. Ja. Amerikamiut sakkutooqarfiat Thule Air Base 1953-imi pilersinneqarpoq ateqartinneqarluni Operation J. Maannalu Pituffik Space Base-imik ateqalernera peqquteqarpoq. Nunaqavissummi Pituffimmiit taamani nuutsinneqarnerat eqqunngitsuliornerusimaneranik atsiineq naqissusiinerusoq sakkutooqarfimmi qullersap Brian Capps-ip oqaatigaa. So with the stand-up of the United States Space Force, we saw USA-p aamma avataarsuakkut sakkutooqarfeqalernera maani Pituffimmi nunaqavissunik nuutsitsinikuunerup eqqunngitsuliornerunerata nassuerutiginissaanut periarfissatut isigaarput. Pituffik Space Base sapaatip akunnera kingulleq atortaartinneqaannanngilaq. Atortaartitsinermi sakkutooqarfiup ukiumoortumik aaqqissuuttagaanut Greenlandic Heritage Weekimut ilaaginnarpoq. Aaqqissuussineq taanna ukiorsuup naaneranik nalliuttorsiorfiuvoq, Pituffiup qanittuani najugaqartunit peqataaffigineqartartoq. Aajukulu Qaanaamiit Savissivimmiit Siorapalummiillu Amerikamiut sakkutooqarfianit Greenlandic Heritage Weekimut qaaqqusat. Tassa ilaannikkut ukiut tamaasa peqataaruttaaratta nuannariinnarlugu upernarnissaanullu erinarsaarluta. Niels Myungip Amerikamiut sakkutooqarfiata ukiut tamaasa aaqqissuuttagaanut Greenland Heritage Weekimut qaaqqusaasarnertik ajunngilluinnartumik nalilerpaa. Nuannarigatsigu peqataaluffinnartartugut ilaquttagullu ilaanni. Ingammik tuniniaajartorlungalu peqattaarama iluaquteqattaartoq. Greenland Heritage Weekimut qaaqqusani peqataasut 50-it missaanniipput. Alutornaq nuanneq. Ihumalipiluunnerri. 1953-imi maajip qaammataani sakkutooqarfiliortoqarmat Uummannami innuttaasut 116-it pinngitsaalisaallutik Qaanaamut nuutsinneqarput. Taamanikkullu nunarput danskinit nunasiaatigineqarluni. Qaammat ataaseq qaangiummat nunarput nunasiaataajunnaarpoq. Nutaamik atsiinerup nunaqavissunut attuumassuteqartillugu Greenland Heritage Weekimi pissasoq aalajangiussimagaat sakkutooqarfiup qullersaata oqaatigaa. So for us, it's more of a reset. Uagutsinnut aallaqqaataaniit aallartittussanngorlugu aaqqiinerusutut nersuiniarnermillu siunertaqarneruvoq. Pereersut nassuerutigalugit nunaqavissullu kammagiinnitsinnik suleqatigiinnitsinnillu takutitsineruvoq. Pituffimmullu upernalernerani nikilaartarneq nuannisarfiusarpoq. Nikilaarneq nuannariguma aamma tamaat ukiut tamaasa uanga peqataaffigileqqaartunga. Ullorpaaluit imaat akeqanngitsumik najugaqartinneqarluta, nerisaqartinneqarluta, sammisaqartinneqarluta pisaratta tamaani. Peqatigiiffik Ingitaq 1996-imi aallartinneqarpoq, nuutsitaasimasut naalagaaffimmit taarsiiffigitinnissamik suliniuteqartoq. Suliaq aalajangiiffigineqarmat pinngitsaalisamik nuutsinneqartut 500.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Danskillu naalagaaffiannit utoqqatserfigineqarlutik. Ruslandip kangiata avannarpasissortaani qaqqaq innermi anitsisartoq Sivi Lutsi ippassaq unnuaqeqqanngitsiartoq innermik anitsilermat nunaqarfiit amerlasuut arsakunik qallerneqarput. Идёт интенсивный пеплопад. Uku assilisat ullaaq nalunaaqutaq qulingiluanut assilisaapput, sunalu tamarmi qaserujuttuinnaasoq takuneqarsinnaavoq. Отряд выехал на проверку дороги. Qaqqap innermik anitsinerata kingorna arsakut 100.000 kvadratkilometerisut isorartitigisumut siaruaasimasut Reuters allappoq. Kinami sakkutuut Taiwanip ikerasaani qeqertallu avataani sumi tamani aprilip arfineq-pingajuaniit qulingat ilanngullugu sungiusarnerat Taiwanimi toqqissiviilliortitsivoq. Taiwanip præsidentiata Tsai Ing-wen USA-mut sapaatip akunnerata siuliani tikeraarpoq. Tikeraareersorlu Kinami sakkutuut Taiwanip eqqannguani sungiusarput. Sungiusarnerlu Taiwanip præsidentiata assuaraa. 身為總統，我代表國家 Ukiorpassuarni taama pisoqartarpoq, tamanna Taiwanermiut naatsorsuutigisareerpaat. Kinalli sakkutui sungiusarneraannarpaat Taiwanillu ikerasaani eqqissiviilliortitsillutik. Naalagaafferujussuup maanga nunamut taama pissusilersornera akisussaassuseqannginneruvoq. Kina Taiwanilu imminnut sorsuutereerlutik 1949-mi avissaarput. Taiwanip nunavimmut, tassa Kinamut, ataleqqinnissaa pissusissamisoortoq Kinamit oqariartuutigineqartarpoq. Taiwanimili akerlerluinnaanik isumaqarput. Nunatsinnut uterluta nipilersorpalaamik naggasiuteqassaagut. Sisimiunimi piffissami kingullermi aaqqissuussani annertuuni kinguleruttoq Arctic Sounds Festival ippassaq naggataarneqarpoq. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit tusarnaartitsissutigineqarmata pikialaartitsineq ornigarneqarluarpoq. Erinarsortartut nipilersortartullu assigiinngiiaaqisumik appisimaartarfiat Arctic Sounds ulluni tallimani ingerlanneqareerluni ippassaq naggataarneqarpoq. Nuannersuartumik ingerlavoq. Taavalu meeqqanut ingerlatagut orninneqarluarput aamma aaqqissuussat allat ingerlatagut orninneqarluarlutik nuannarineqarput. Pisarnertut nipilersortitsiviit arlaliupput, amerlanerit aatsitassalerinermik ilinniarfimmi sceneni marlunni ingerlanneqartarlutik. Tusarnaariat inersuup illuaniit illuanut nuulaaginnartarlutik. Tusarnaariaqattaartullu ilagaat Evert Schmidt. Nuannertarnermi aamma nipilersornerup silarsuani soqutigisaqartuulluni allatut nipilersoriaasillit kalaallini allaat nerulaat nipilersoriaasillit soqutiginartarnermi. Qilaatersorneq. Nipilersoriaatsit nutaaliat. Aammalu rockit allarpassuillu assigiinngiiaartut tusarnaartitsissutigineqartarput nuannisartitsisoqartaqaarlu. Malunnarpoq aamma nunavukkormiut appisimaaraangata orninneqarluartartut aamma nuannarineqarluartut. Kisianni soorunami aamma MUC-ikkut orninneqarluarput aamma nuannersumik appisimaarput Anda Chan, Sikukkut, Nadja Terraen aamma ingasassuarpoq. Nuannisartitsilluartunut ilaapput MUK februarimi saqqummersitsinermik kingorna nalunnginneqarlualersut. Nuanneq, ja, ilimagisanni inoqarneruvoq aamma nipilersortut amerlasuut allat nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit peqataaffigalugu nuannersorujussuuvoq. Nipilersoriaatsimik allaanerusumik tusarnaartitsisut ilagaat Japanimiu Yukitsu Akasaka. Assut nipilersornera eqqissisimalluni eqqumiippoq tamakkua. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuugamik suu. Tusarnaartitsivinnut tamanut isissutissaq tuniniarneqartarpoq. Tusarnaariartartullu amerlassusiat aaqqissuisut naammagisimaarpaat. 300-400 tungaanut tunipput. Taamaammat tassami tusarnaartitsinermi isersimasut amerlapput assut. Akilinermiup James Ungaalap nuannaarutigeqaa Kalaallit Akilinermiullu avataaniit tikinneqanngikkallaramilli naapeqatigiittarsimammata sulilu naapeqatigiittarmata. Maanna taimannaalioqataallunga, taqqamanngajaalu tarninni, uummatinni, isumanni, ilutujumi, ilaanera taanna upigitsiartara. Tusallatsiaannarnikuullugu ippassaq aamma nipilersoriaasiat torranaaqaaq tupaallappunga tassunga. Erinarsortartut nipilersortartullu katillugit 80-it missaanniittut tusarnaartitsipput. Taakkunannga qulit missaanniittut Sisimiuninngaanneerlutik. Arctic Sounds ukioq manna qulingiluassaanik ingerlanneqarpoq aappaagulu ukiunik qulinngortorsiussalluni. Taama naggasiilluta Qanoruumi nutaarsiassat tamaanga naavagut. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisitoq.